Lokual ta Setco, manera mi a menshoná ku nos lo waive lokual ta e claim riba e medio ambiente, mester tene kuenta ku Setco komo tal no a operá. Zekermente nan no a produsí nada. Zekermente ku bo no sigui e lógika di djele, nan no lo okashoná ningun òf mínimo daño pa lokual ta medio ambiente. Unda ku nos no lo por, bo no por kobra un hende pa algu ku e no hasi. Dus tur e añanan anterior di dañonan ku tin di medio ambiente, ke nos ta papiando di miyones nos ta papiando. Pa ku esaki tambe e otro claim ku mi a menshoná ta e parti di desmantelashon. Algun persona lo puntra na mi, sí, pero dikon nos no ta bringa pa esaki? Dikon nos no ta insistí riba esaki? Nos tin ku tene kuenta ku pa nos hasi esei nos bai kana e trayekto ei, e trayekto hurídiko aki, e por tin un durashon di por lo ménos 5 aña. Na momento ku nos bai hasi esaki, ban bisa, dus ya teniendo full e pasonan aki, si nos even gan'é, dus si nos gana esaki, nos tin ku bai para di un rei tras di otro kompanianan mas grandi ku tin claims tambe riba Setco. Dus imaginá bo tin chèns ku por ta bo no ta haye, si bo yega na chèns na beurt mes bo no ta bai ni haya por ta lokual bo ta supos di haya. I den tur e proseso di e tempu, e energia, e plaka ei ku tin ku wòrdu invertí, e propiedat aktualmente ku e infrastruktura ku tin lo keda na frustu. Nos no lo ta generando kompletamente nada, pero na mes momento nos a pèrdè oportunidatnan. Ora mi papia di oportunidat, mi ta menshoná lokual awor aki den sirkunstansia di krísis ku nos tin, si nos ripará, hopi kos a para. Dus por ehèmpel, no tin masha tiki avionnan ta bulando, fábrikanan no ta operando, ku nan ta dependé di e fuel òf di e petróleo pa nan por sigui drai. Si bo no ta hasi uso di esaki, kiko ta pasa? E kompanianan ku ta produsí e produkto e petróleo aki mester buska un lugá pa warda nan. Awor aki nos por a wak den diferente artíkulonan ku nan ta menshoná ku esei awor aki ta birando un desafio pa buska un lugá pa stòrt esaki. I mas bien esei pa pais Aruba por krea un oportunidat unda anos por hasi uso di esaki pa warda esakinan. Dus ora bo nos ta kreando un un entrada. Dus ban bisa nos tin tankinan, nos tin barinan ku nos por hasi uso di nan, ku tin un ban bisa bo ta hasi un berekening, bo ta hasi un bedrag kuantu bo ta kobra pa kada un pa luna, bo lo ta kreando un entrada. Ku aktualmente teniendo e kontrakt ku nos tin, nos no ta generando absolutamente nada. I den momento di krisis nos no mester di esei tampoko.